maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˬ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ponˬ beꞈ maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ hk'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˇ awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˬ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ponˬ beꞈ maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˇ awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ shiˍ leh, g'awˬ leh henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, nawˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve g'a tuˬ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ponˬ beꞈ maˍ laˇ chehˇ, Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw sheh maˇ chehˇ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve sha taˇ hpuiˇ hpuiˇ deuˆ deuˆ ve awˬ kaˍ lo, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ haˍ ve hk'aw teˇ g'aˇ le le hk'a leh g'a zuhꞈ mehˍ leh teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh gaˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ceˇ ceuˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'oˆ lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ chi awˬ ne maˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh caˉ daꞈ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ gaiˉ pawˇ suhˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ ve, k'o k'o Liꞈ hpu yuˬ tawˆ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaˍ tawˆ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaw hpoˇ leh tanˇ piˇ ve hpu tanˇ chi ve kaꞈ, yawˇ hui ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ meꞈ awˬ pon hpu tanˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, tanˇ kuiˬ piˇ sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Leh nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve Liꞈ hpu piˇ k'ai taˍ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ g'a le, teˇ hpaˍ hpaˍ piˇ k'ai ve hk'e le k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ca hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve Liꞈ hpu piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve htaꞈ mvuhˇ shawˉ k'awˇ naꞈ 10 naˍ riˍ awˬ kaˍ lo te laˬ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yaˇ, Liꞈ hpu yaˇ, bawˬ daꞈ yaˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ngaˇ g'aˇ 10 g'aˇ awˬ kaˍ lo ceh tiˉ cawˬ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ shiˉ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ ha pa ve liꞈ hkawˇ htehˆ kaꞈ teˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ te leh htawnˍ leh mvuhˇ awˬ hk'aw lo peu taˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hpu g'aˇ yehˇ chehˇ ve teˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca taw hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, Liꞈ hpu piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ keu laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ shaˍ teˇ ca ngaˬ huiˉ nehˬ teˇ ca maˇ chehˇ taˍ le awˬ lawn k'o, laˬ tuˬ ve 26 nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi a k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awꞈ maˍ la tuˬ ve tiꞈ yaꞈ laˇ ve pa taw, g'a k'ai yaꞈ k'aw g'a k'ai cawˇ leh maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o shiˉ peuˬ awˇ nyi te leh shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ ca teˇ oˇ maˇ chehˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon leh shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ hk'a peuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh bon lawˬ gaˇ ve bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ gu taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a leh k'awꞈ caˉ leh te k'ai sheˍ. Bon g'a dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui hoˍ naˇ hk'aˆ hk'aw lo uˉ caˬ hkui ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma nuˉ raˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hoˍ naˇ hpawˇ shehˆ awˇ yehˬ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dawˇ nawˇ e te taˍ leh, bon lawˬ la tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Suhˍ nawˬ hkanˇ dawˬ tiˉ laˬ ve aˉ hk'aw lo shaˍ ma laˇ yeˬ miˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ceˇ shaˍ ma dawˇ leˬ ve aˉ hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ luˬ shehˆ uˉ maw ma oˇ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Vawˬ hkoˆ venˇ suhˉ hk'aw lo shaˍ ma diˉ seˍ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma hkeˬ hkeˬ htawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Vawˬ hkoˆ waˬ hoꞈ teˇ taw lo k'o uˉ caˬ tawˆ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ hkehˉ riˍ hpaˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, shiˉ luˬ shehˆ chaw teˇ hpaˍ le shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ lonˉ hehˉ naˍ riˍ ve uˉ caˬ laˇ shaˍ lonˉ hehˉ naˍ riˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ bon lawˬ ve, shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ yanˇ awˬ lawˉ peu bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh chiˇ aꞈ gaˇ ve yehˬ k'a awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ kawˇ neˬ le leh shaˍ ma diˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ uiˍ, teˇ g'aˇ yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hawˉ ve shiˉ myaˇ nawˉ saˍ, nyiˇ meh nyiˇ meh le, Laˇ huˍ ve k'o hawˉ ve shiˉ myaˇ nawˉ saˍ k'o nyiˇ meh nyiˇ meh ceh ve awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ meh meh piˇ leh bon lawˬ ve teˇ k'o te peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu laˬ ve teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ piˇ a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ biˇ ve a shaꞈ teꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ shaˍ lonˉ kawˇ neˬ le leh shaˍ ma diˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ hawˉ ve shiˉ myaˇ nawˉ saˍ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ e awˬ yaˇ bon yehˬ lo awˉ lawˉ peu awˬ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ leh laˬ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, yawˇ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu laˬ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma tu ve k'ai ve yaˇ miˇ hpehꞈ leh, maˇ bawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ haꞈ shaˉ piˇ ve, maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ lo awˬ nu ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve htaꞈ hkanˇ lehˬ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ nu ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ, yaˇ miˇ hawˉ ve shiˉ myaˇ nawˉ saˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e geh lo maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, yaˇ miˇ hawˉ ve shiˉ myaˇ nawˉ saˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ kaˍ saˍ pa 31 shiˉ Liꞈ hpu shinˉ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh gaˬ la ve chaw moˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh, ngaˬ hui LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh Liꞈ hpu tawˇ g'aw ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ htoꞈ g'aw k'a ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ shehˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ loˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ nehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi Liꞈ hpu shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ to ehˉ 105 htaꞈ awˬ lawn teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shaˍ ehˍ shiˍ naˍ hkuˬ laˬ, naˍ shaˍ g'awˬ kuˇ dawˇ laꞈ shaˍ laꞈ g'a, naˍ aˉ moˍ gaˬ, nyi aˬ laˬ g'awˬ a pehˇ de, hteˇ nyi Hkriꞈ laꞈ a, Iˉsaˍreˍlaˆ ngaˬ a. Liꞈ cuˬ shehˆ, chi yaˇ aˬ ma duˬ, taˇ yehˬ naˍ shiˍ luˬ, shuˍ e, aˬ ma hpuˆ, taˇ yehˬ naˆ nyaˇ, nehˬ laˇ nehˬ nguˇ le, maˇ nyi kawˇ taˇ mehˉ de, baˬ hkaˇ jiˇ yaˇ aˬ ngeuˇ, yawˇ tehꞈ liˇ kehˬ, taˇ hkeh daꞈ, baˬ hkaˇ liˇ yaˇ aˬ ngeuˇ. Htaˇ siˉ htawꞈ, paˍ teˇ te kaˬ laˇ te shiˍ, Hkriꞈ a suhˉ hpoˆ te taˍ yaˇ yehˬ, neˬ kuiˬ ru neˬ kuiˬ htaˇ neˬ, miˬ meˆ uˍ teˇ te hpaˍ loˍ le, reˬ gawˬ a gawˬ, dawˆ taˍ keˍ pawˆ te hpaˍ loˍ le, reˬ kaˬ leh a gawˬ lawˬ. Biˇ-a-suˍ, taˇ maˇ kaˍ naˉ laˬ anˉ, maˇ iˉ baˬ tuˬ a siˍ iˉ, kaˉ kaˍ naˉ laˬ hk'aˉ a liꞈ tehꞈ, saˍ maˍ a ra la leh liꞈ k'awꞈ, a mehˉ ra leh paˍ ngaˬ. Saˍ laꞈ paw, saˍ laꞈ hk'aw lo, chaw shaˍ cuˇ, duˇ hk'aw lo, a shaˉ uˉ, taˇ g'awˇ paiˍ, taˇ leh paw hkuˇ, dawˇ hk'aw mvuhˇ hk'e duiˇ, kehˬ dawˇ uˉ yaˇ duiˇ, kawˇ dawˇ duiˇ, hk'aw lo taˇ yaˇ, yaˇ uˉ yaˇ duiˇ, miˬ kaˬ lo taˇ maˍ raˬ. 119 ခုမြောက်သော ဆာလံကျမ်း အပိုဒ်ငယ် 105။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ် ခရီးမှာ မီးခွက်ဖြစ်၍၊ အကျွန်ုပ်လမ်းခရီးကို လောင်းစေပါ၏။ 119 ခုမြောက်သော ဆာလံကျမ်း အပိုဒ်ငယ် 105။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အကျွန်ုပ် ခြေရှေ့မှာ မီးခွက်ဖြစ်၍၊ အကျွန်ုပ်လမ်းခရီးကို လင်းစေပါ၏။ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ka naˉ lo paˍ paiˉ suhˉ kaoˆ, ka naˉ awˬ paˍ paiˉ haˆ, nawˬ kanˇ paˆ caˇ haˉ peꞈ, behˬ hpaiˍ teˇ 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 hk'a caˇ leh, peꞈ anˇ ha leh teˇ saˍ taˍ hkaꞈ caˇ teˇ hkaꞈ awˬ. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 105. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jaˇ chi suhˍ bon yawˇ hui hti aˉ hti cheˇ ve, yawˇ nyiˉ hti aˉ ngaˬ, nawˬ uiˍ dawˬ ngaˬ uiˍ aˬ hkuiˉ aꞈ, byaꞈ nehˬ uiˍ chi hui byaꞈ awˬ, ngaˬ uiˍ gaˇ maˬ aꞈ, byaꞈ uiˍ yawˇ shehˍ pyeꞈ uiˍ mehˍ. Laiˉ yawˬ yawˇ tiꞈ yaꞈ teˇ teˇ, chi miˬ ehˉ tiꞈ yaꞈ hpawˇ, kuˇ luˇ maiˉ mawˇ, kuˇ nuˇ suhˉ caˇ aˬ maiˉ mawˇ, paˍ caˍ ve kaꞈ jaˇ kaꞈ ve aˬ hui. 诗篇119 105节，你的话是我脚前的灯，是我路上的光。 Psalm 119 verse 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light to my path. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Carry sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baˬ 403, naˍ baˬ 403, awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu 19 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh suhˍ te leh k'awˇ, 11 te 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ ha lehˬ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kehˬ daꞈ jaˇ leh mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha suhˉ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hteˇ jaˇ leh hk'a peu-eˬ cawˇ ve teˇ deˇ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ ceuˬ shaˍ tiꞈ g'a ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ puiˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le. Ngaˬ maˇ mawˬ g'a ve ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh kehˬ laˇ sheˍ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hteˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la leh, uiˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve haˉ hpawˇ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'a yaw tawˆ tawˆ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi ve teˇ hpaˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka naˉ ehˉ 4. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ k'oˆ k'awꞈ faiˍ hpehꞈ ve, naˬ uiˍ ve awˬ hk'aw yawˇ awˬ g'euˆ baˬ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ cuˇ ve k'o, co co te tuˬ yaꞈ k'aw lo ngaˬ hui gaˇ ve, k'awꞈ faiˍ leh faiˍ leh faiˍ leh chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a. Yaꞈ tuˬ ve, yaꞈ tuˬ ve, paw la ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, k'awꞈ faiˍ leh faiˍ leh k'awꞈ faiˍ leh yaꞈ k'aw ve maˇ laˇ ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Moˉseˍ htaꞈ piˇ leh g'a ve, chi pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htoˇ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ hk'awꞈ na yuˬ k'o, co co te tuˬ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a yoˬ. K'awꞈ faiˍ leh faiˍ leh chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a. Yaꞈ tuˬ ve, yaꞈ tuˬ ve, paw la ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ po kawˆ faiˇ hpehꞈ ve, naˬ hoꞈ ve awˬ hk'aw yawˇ awˬ g'euˆ baˬ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ cuˇ ve k'o, co co te tuˬ yaꞈ k'aw lo ngaˬ hui gaˇ ve, kawˆ faiˇ leh faiˇ leh chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a. Yaꞈ tuˬ ve, yaꞈ tuˬ ve, kawˆ laˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laˇ ve awˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, kawˆ faiˇ leh faiˇ leh faiˇ leh yaꞈ k'aw ve maˇ laˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ Moˉseˍ htaꞈ piˇ leh g'a ve, chi pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ hkawˇ na yuˬ k'o, co co te tuˬ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a yoˬ. Kawˆ faiˇ leh faiˇ leh faiˇ leh chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a. Yaꞈ tuˬ ve, yaꞈ tuˬ ve, kawˆ laˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laˇ ve awˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ, kawˆ faiˇ leh faiˇ leh faiˇ leh yaꞈ k'aw ve maˇ laˇ ve. Ngaˬ hk'a peu-eˬ tuˬ leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ chiˇ aꞈ piˇ-a yoˬ. Bon G'uiˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ le le htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e le, a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha htehꞈ law laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e le awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ poˬ le le maˇ meuꞈ maˇ kaˆ jehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ la deh laˇ ve, loˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'a piˇ laˇ ve, daꞈ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ ga la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh naꞈ laˇ taˍ ve maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon shaw teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun hpu taˇ maˇ k'oˆ, nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu taˇ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo shaw piˇ taˍ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'aw lo bon lawˬ-a veuˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ha k'aˉ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpawnˬ laˬ hpoˆ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ keunˍ daꞈ ve ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve, yonˍ maˇ biˇ ve pa taw chiˇ aꞈ maˇ g'a leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ tawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui pfuhˇ laˬ taˍ ve ngaˬ hui ve hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ ve, hkiˉ ve, faˍ ve leh nyi ma awˬ hk'aw shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shoꞈ shaꞈ ve pa taw, maꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ awˬ pon naˍ manˇ teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve ma hpu teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ ci k'ai pawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, ka keh taˍ ve htaꞈ tanˬ leh ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui geh lo laˬ chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a ce k'ai tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh dawˇ haˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ shaˉ hkiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ mawˬ ve, maˇ shiˍ leh maˇ ga laˇ g'a-o ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e leˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, aˬ miˍ htaꞈ shiˉ awˬ hk'aw lo lawˬ nyi leh yeˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve shi htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ leuˉ leh awˬ kehˇ lawˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh mawˬ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh bon hkawˇ na leh hpu tanˇ tanˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˇ taˍ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu htaˇ hpu hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha hkawˇ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ka taˍ leh g'aw leh chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu yanˍ tawˆ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, gu taˍ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ leh, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu yanˍ tawˆ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu yanˍ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon hpu tanˇ hpu loˍ tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le kaˇ hpehꞈ tuˬ te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve yaꞈ daꞈ ve bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ ve, a shaꞈ maˇ cawˬ ve, a shu yawˇ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ naꞈ fuiˍ maˇ g'a-o ve htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chaw mawˇ co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e taw taw ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh laˇ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ laˇ tuˬ, k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tcuhˉ taˍ piˇ leh, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ daꞈ tuˬ te k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve mehˉ k'ai leh, mvuhˇmiˬ gawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ hk'a leh g'a ve, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ maˇ ve maˇ maˇ ve htaꞈ maˇ nyi leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ hui hawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ tehꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ nyi chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ gu kawˍ k'ai g'a tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ, cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ, hpu shi awˬ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ leh, chi teˇ hkui a shu yawˇ ve yehˬ htaꞈ g'a hpaˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, a shu yawˇ ve ceh hkuiˇ, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ gaˬ la tuˬ dawˇ law chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ htaꞈ yonˍ ve pa taw bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kawˍ taˍ leh bon kanˉ te k'ai chehˇ ve, maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ tanˬ leh caˉ daꞈ ve လူမျိုးစု ဒေသနာ့အဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ maˬ htaꞈ tanˬ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ leuˉ leh maˍ k'ai sheˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, nehˬ suh g'uˇ hiˉ maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˇ ve teˇ hpaˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ kuiˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ teh taˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ laˬ yeˬ laˬ leh teˇ shiˉ le le teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkui chaw hkehˉ chaw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ taˍ ve hk'e G'uiˬsha ga piˇ leh, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te taˉ peuˬ leh a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ tcuhˉ k'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ. Teˇ g'aˇ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ hpaˇ hpehꞈ leh nyi ma k'aw daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh g'a te laˬ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh te g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ a coˇ yaꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'aw hteˇ ve cawˇ ve hk'aw te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Kaˇlaˇ hpu liꞈ hehˉ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ puiˉ a laˇ yuˬ tawˆ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˬ te ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ vuiˬ hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh, laꞈ shaˉ maˇ te ve, laꞈ meuˇ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, g'a ga caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te kuiˬ g'aꞈ ca leh, kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh naˬ gu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, teˇ nyi le le kanˉ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ piˇ leh bon te cawˇ ve k'o bon te leh, caˇ cawˇ dawˬ cawˇ k'o caˇ leh dawˬ leh yehˇ leh haꞈ shaˉ leh yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ti mi hk'aw lo ti taˍ ve caˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ faˆ tawˆ laˇ ve, shaˉ ma teˇ hpaˍ k'o faˆ caˇ peuˬ ve htaꞈ tanˬ leh mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve, luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, faˆ caˇ cawˇ k'o faˆ caˇ leh chaw caˇ cawˇ k'o chaw caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, ceˇ caˬ hu caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, ceˇ caˬ hk'aˬ hk'a leh hu caˇ leh a shaꞈ hu g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ sha cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon g'a chehˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ koˆ nyi hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve htaꞈ tanˬ leh uiˍ ve hk'a gaˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˬ cuˬ henˇ ve, KG tanˇ htaꞈ tanˬ leh 12 tanˇ g'a henˇ ve, tehˇ kaꞈ doˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ ve, bon ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, hk'a henˇ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo henˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ lo henˇ ve maˇ k'oˆ, g'a henˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la puiˉ la leh, jawˬ ve shawˉ ve hk'a peu-eˬ g'a ceuˬ la daꞈ la ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, kanˉ te caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ te leh coˇ caˇ chehˇ ve hk'e uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bvuhˆ ve lehˬ awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, vuiˬ ve hawˇ ve pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ hui oˇ kaˬ lo g'a chehˇ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, yawˇ hui g'a pfuhˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ peunˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ a cawˬ sha leh k'awꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e ve yehˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ha lehˬ htaˇ hehꞈ, dawˇ sha htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ gaˇ ve, yehˬ k'a htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ leh chehˇ ve k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh dawˇ haꞈ chehˇ ve k'o, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ teh leh coˇ caˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ gaˇ ve lehˬ, laˬ tuˬ ve 20 nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ paˍ Yawˇsheˆ kaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 12 tanˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ peuˬ 18 hk'awꞈ biˇ leh 19 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hpaw taˍ ve Liberal Program hk'aw lo yawˇ henˇ g'a tuˬ awˬ pon liꞈ g'a na tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh yawˇ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ chehˇ htaˇ, shawˉ chehˇ htaˇ G'uiˬsha ga piˇ ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o liꞈ na awˬ ve hk'e henˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, 18 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh 19 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ la tuˬ, yawˇ coˇ caˇ ve chiˇ aꞈ leh te ve, awˬ pa awˬ e ga piˇ te piˇ ve, shaꞈ shaꞈ ma maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ k'oˆ, G'uiˬsha ve biˇ ve awˬ bon hk'a biˇ yaˇ paˍ Yawˇsheˆ hk'oˆ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, shiˉ luˬ shehˆ lo chehˇ ve nawˬ yaˇ paˍ kuˬ kuˬ meˇ leh na shiˉ bon ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ yehˬ taˍ k'a taˍ leh a shu yawˇ ve awˬ pi awˬ e teˇ hpaˍ geh ha lehˬ k'a g'a chehˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ miˇ Shwe yinˍ teˇ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te g'a leh, chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a chi hk'oˆ lo gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ leh, haiˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'ai tuˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bawˬ daꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ ma na yuˬ ve kaꞈ yawˇ ve uˉ peꞈ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve a naˍ pa taw maˇ maw teˇ pawˆ naˆ htaiˇ miˬ hpawˇ lo k'ai leh naˆ tsuhˇ g'a ca maˍ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a ca maˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh gu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh k'awꞈ chehˇ sha cawˬ sha la leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, g'aw a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve maˇ k'oˆ, naˬ gu ve hk'a peu-eˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o kaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ te shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve dawˇ ha dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw gaˬ la tcuh laˇ. Yaꞈ nyi bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ htawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh hponˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-a veuˬ. Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 170, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 170, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e, awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ leh awˬ leh meuˇ aˬ miˍ htawˇ cawˬ ve htaꞈ htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh hponˬ tu ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh-a veuˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawehˬ dawˇ a nyi, miˬguiˬ chi chawꞈ ve awˬ g'aˇ, gravity chi ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, ကမ္ဘာဆွဲအား maˇ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ g'a tuˬ ve le. Miˬguiˬ chi cawˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ ciˇ ve gehˬ jaˇ ve, caꞈ poˍ aꞈ kehˉ gehˬ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi cawˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chawꞈ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, maˇ chawꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ poˬ hpeˇ poˬ laˬ kaˬ lo tawˆ e tuˬ ve mehˇ tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon teh taˍ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teˬ leh maˇ cawˬ a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve hehˉ le. Cawˬ ve kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ uˉ peunˍ teˬ maˇ daꞈ a laˇ k'o, hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ k'ai ve, awˬ liˇ uˉ peunˍ teˬ leh maˇ cawˬ a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ chi ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu maˇ cawˬ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ, Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o hteˇ k'oˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, shu aꞈ tiˇ pehˍ ve, shu aꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, sheˉ lai ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Liꞈ hpu maˇ cawˬ laˇ k'o, oˇ hk'e te laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, oˇ chaw awˬ hk'ehꞈ maˇ heˆ-oˬ. To nuˇ to shaˆ awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo ce k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chaw hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw k'oˆ ve kaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ ve awˉ lawˉ peu taˍ mvuh daˇ lonˉ hpehꞈ ve George Washington yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o mvuhˇmiˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ k'ai maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ a htoꞈ ma te laˇ ga laˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw hkaˉ baˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu, Liꞈ hpu tiˉ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu k'oˆ a k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ a k'oˆ, ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hoꞈ ha shehˆ maˬ cawˬ ve ceˇ. Awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'o, tawˇ hkawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, liꞈ mehˆ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu. Liꞈ hpu chi ve awˬ liꞈ mehˆ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'awꞈ cawˬ le k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve bon hkawˇ, bon hkawˇ chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 29 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui geh lo awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ te leh chehˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai-o k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ htaˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2021 hk'awꞈ hk'e htaˇ yoˬ ehˉ le, ngaˬ ceuˬ Liꞈ hpu shinˉ nyi htaˇ bon teˇ pawˆ maˍ htaˇ, oˇ htaˇ chi online hk'oˆ lo ceh naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Na nyi taˍ ve hk'aˬ ve teˇ hkawˇ le Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hkawꞈ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le, na nyi laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ hkawˇ, G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ daꞈ kehˬ la ve yoˬ. Cawˬ teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yuˬ puiˉ leh haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha awˬ pon daꞈ ve yoˬ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ tawˆ la ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ te ve yoˬ. Ngaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, hpu shi lehˬ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ, yoˬ taˍ ce le hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hkawꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ tawˆ la ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˇ hkawˇ lehˬ, liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ bon g'a ve, liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ henˇ leh g'aꞈ ca k'o, heuˬ ve ceh yoˬ, awˬ bon maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ ve le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, hk'aˬ ve le chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ, hk'aˬ ve le cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ fuiˍ puiˉ pehˍ puiˉ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ g'a taˍ tuˬ le naˍ, g'a g'uiˬ yaw tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ fuiˍ maˇ pehˍ puiˉ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ law miˬ law awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, bon liˇ shiˉ liˇ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve maˇ fuiˍ maˇ pehˍ g'a leh, yaꞈ nyi k'o social media awˬ co-e hpehꞈ pa taw online hk'aw lo hk'a tawˆ la ve, hk'a taˆ la ve, hk'a bvuhꞈ la ve hk'a peu-eˬ k'o, yaoˬ hehˉ tiˉ dawˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ aˉ ve chaw leh toˆ hpehꞈ ve yoˬ le. 15 nyi ceˇ, 16 nyi ceˇ, 18 nyi ceˇ, ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ to aˉ vaˬ bawˆ tuˬ ve ceˇ k'oˆ ve pa taw, teuˬ ve, teuˬ ve, mvuhˇ hawˉ caˇ paˍ lehˬ hawˉ caˇ sha suh yoˬ. Chi hk'e k'oˆ a leh bawˆ tiˉ k'awꞈ hpu awˬ hkaˆ k'awꞈ tawˆ la ve pa taw le, ngaˇ ha ve kaꞈ 100 baꞈ hk'e k'awꞈ k'ai la ve, hpu hkaˆ k'awꞈ hpu pawˆ taˆ la ve te leh, naˍ manˇ ca g'uiˇ vuiˬ ve pa taw leh awˬ hpu hk'aˆ hk'aˆ g'a vuiˬ a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ a paˆ. Hu ha laˇ k'o teuˬ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, hpehꞈ g'a laˇ maˇ hpehꞈ g'a laˇ, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, sha taˇ awˬ hk'aw k'oˆ k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ yonˍ ve tiˉ dawˇ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ ve le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, hk'aˬ ve le chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ g'a k'o, awˬ bon maˇ g'a. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh maˇ kaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, sha taˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ na kaꞈ maˇ hpehꞈ, na k'o hk'aˬ ve le a tuˆ hk'aˬ ve le awˬ tehˬ la ve kaꞈ maˇ k'awꞈ fuiˍ puiˉ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, 1 Saˍmaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, paw hkuˇ Eˇliˇ awˬ hawˉ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kaˉ naꞈ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˇ g'a kaˇ, awˬ ha awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ g'a mawˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ tawˇ maˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ hpeuꞈ maw piˇ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ a ve, oˇ ve lehˬ, paw hkuˇ lonˉ Eˇliˇ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ caˇ leh nyiˉ lehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Eˇliˇ yoˬ law k'o, awˬ bon kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, paw hkuˇ te paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te a miˬ maˇ shiˍ ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ. Yawˇ mawˇ la leh kanˉ te maˇ g'a htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ htaꞈ yawˇ awˬ ta paw hkuˇ k'awꞈ te tcuh ve G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ a. Chi pa taw paw hkuˇ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ yehˇ, G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ g'a tuˉ tanˇ sheˍ kaꞈ yuˬ leh caˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh haˉ cawˇ haˉ pa te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, chi pa taw chi ve htaꞈ shu k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇliˇ chaw, yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ hui ve awˬ lawn g'a kaˇ ve chaw, na sha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ te yaꞈ k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha te yaꞈ k'o a shu suhˉ jehˬ laˇ tuˬ le. Taˇ te mehˍ ceh tiˉ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi beuꞈ jaˇ leh aˬ htoꞈ ma te le, tawˇ maˇ yaw piˇ ve ceh tiˉ mehˆ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ ve teˇ mehˆ awˬ leh meuˇ Eˇliˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ a ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ yuˬ k'ai tcuh leh awˬ leh meuˇ gaˬ Eˇliˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, hk'a mehˍ mehˍ cheˆ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ a taˇ. Eˇliˇ kaꞈ suh ve, Hawˉhpaˍniˆ Hpiˇneˍhaˆ kaꞈ suh ve, awˬ miˇ ma yaˇ paw leh kaꞈ suh ve, awˬ yaˇ kaꞈ suh ve, hk'a peu-eˬ suh mehˍ peuˬ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ e ve k'oˆ yehˬ. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ e ve, maˇ cawˇ ve te kaꞈ cawˇ ve tehꞈ dawˇ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, tuˍ suh leh suh ve. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˍmoˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ ve awˬ yanˇ neˇ la chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ shiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yeˬ yawˇ baˬ awˬ nyi uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. BC 760 leh 755 ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍmoˇ htaꞈ cuˇ yaˇ tawˇ hkawˇ chi yaw piˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw, awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ kaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui 721 hk'awꞈ htaˇ bawˆ yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve a loˍ maˇ hpeuꞈ maw laˇ k'o, G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˉ maˇ te tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ mvuhˇmiˬ aꞈ taˍ leh, lehˬ bon liˇ shiˉ liˇ aꞈ taˍ leh chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ co-e leh leh k'ai leh luˬ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo 430 hk'awꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha-oˬ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh kuˬ hk'anˇ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ hui hkawˇ aꞈ na leh, Moˉseˍ htaꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve, Moˉseˍ 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ sheh tawˆ la ve, heh puiˉ hk'aw lo te toˇ ve 40 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ taˍ leh awˬ liˇ hk'a peu-eˬ teh piˇ ve, oˇ ve Moˉseˍ chehˇ htaˇ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ maˇ hkanˍ chehˇ hk'a biˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi le teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo hk'a bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh nawˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, ka tiꞈ piˇ taˍ ve tawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve le. Oˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon teˇ meh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh oˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ-oˬ k'oˆ ve chi awˬ, kanˇ paˆ tawˇ piˇ ve aˬ meˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ, aˬ meˆ k'oˆ chaw aˆ meˆ hpehꞈ ve, k'ai ve teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ g'a ve k'oˆ a laˇ ve hk'a suhˍ g'a naꞈ te ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ meˆ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na yuˬ leh g'a te tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, bon hkawˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu cawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le teˇ haˉ le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Shaˍlonˉ George Muller yawˇ awˬ to tiˉ k'o, yawˇ a suh ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Liꞈ hpu htaꞈ 100 pawˆ g'aw peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ g'aw peuˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ hkuˇ hkuˇ lehˬ g'aw peuˬ g'a tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw liꞈ g'aw ve bawˬ jaˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo lehˬ liꞈ k'oˆ 1000 k'oˆ yaꞈ tawˆ leh hawˇ nyi, ngaˇ hk'awꞈ hawˇ kaꞈ maˇ peuˬ. Ma mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ hk'aw lo liꞈ k'oˆ te tawˆ ve teˇ hpaˍ pa htaˇ maˇ a ceˬ k'oˆ la k'o, 1000 k'oˆ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a hawˇ ve. Ma mvuhˇmiˬ chaw liꞈ g'aw bawˬ jaˇ. Liꞈ g'aꞈ g'aw bawˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu g'aw ve lehˬ bawˬ ve lehˬ taˇ k'oˆ loˬ le, a shu kaꞈ bawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve k'oˆ ve chi awˬ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o yawˇ g'aw Haˍgaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, gawˇ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'aw nyi-a leh hk'a dehꞈ fuiˍ leh pehˬ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw kaꞈ maˇ na g'a k'oˆ ve, maˇ na g'a ve pa taw na laˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, na g'a ve hk'e le g'a k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, maˇ na g'a leh maˇ g'aw le, bawˬ jaˇ leh maˇ g'aw, chi hk'e ve cawˬ ve le. Chi pa taw, liꞈ g'aw bawˬ jaˇ k'o hk'aˬ ve htaꞈ taˍ g'aw le. G'aw gaˇ ve htaꞈ taˍ g'aw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ g'aw kaꞈ, liꞈ g'aw k'o, Liꞈ hpu g'aw k'o, maˇ na g'a k'oˆ ma, chaw awˬ meh teˇ tiˉ k'oˆ ma, venˇ awˬ meh teˇ tiˉ k'oˆ ma, ca la teˇ tiˉ k'oˆ ma, oˇ hk'e k'o nawˬ g'aw gaˇ ve awˬ leuˉ g'aw le. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'aw k'ai teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'aw g'aw htaˇ, g'aw gaˇ ve nyi ma cawˬ la leh Liꞈ hpu chi g'aw k'ai g'a tuˬ yoˬ. Maˇ na g'a, maˇ na g'a kaꞈ g'aw, le g'aw ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Maˇ na g'a kaꞈ, maˇ tawˇ g'a kaꞈ, maˇ ce g'a kaꞈ, ngaˬ hui g'aw ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Lawˇ puˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, liꞈ teˇ nyi ve teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'a dehꞈ g'aw mehˍ k'oˆ ve, liꞈ hk'a dehꞈ g'aw, liꞈ g'aw ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˉ htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ ve, kehˬ la tcuh laˇ ve, nyi ma shiˍ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ tcuh laˇ ve, hk'aˬ ma g'aw kaꞈ leuˉ ve a pu-oˬ, maˇ g'aw gaˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o oˇ nyi hk'aˉ juˬ lo, hk'aˉ juˬ lo chi pfuhˇ leh, iˉ kaˆ naˍ bawˬ hk'aw ve iˉ kaˆ ca nyiˆ k'oˆ ve, teˇ pawˆ tuˬ nyiˉ laˇ ve k'awꞈ la ve, oˇ awˬ hk'ehˇ tawˍ g'aꞈ ve chi maˇ heˆ pa taw chaw gaˬ k'o maˇ cawˬ. Peu-eˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve laiˉ pawˆ te a pu, hk'aˉ juˬ lo te leh iˉ kaˆ hk'oˍ maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˉ juˬ lo te iˉ kaˆ hk'oˍ maˇ g'a tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˉ juˬ lo hk'a leh k'awꞈ nyi nyi k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ jeꞈ mui hpiˇ-ehˍ chaꞈ chiˆ-ehˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˉ juˬ lo chi awˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˬ keu leh iˉ kaˆ hk'oˍ ve pa taw, iˉ kaˆ maˇ g'a kaꞈ hk'aˉ juˬ lo miˇ teˇ hpaˍ pawˆ-e leh kehˬ k'ai ve. Chi pa taw nawˬ liꞈ g'aw ve k'oˆ ve chaw nawˬ maˇ tawˇ g'a kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ kaꞈ, g'aw maˇ k'o nawˬ ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui ve maˇ shiˍ kuiˬ ve nyi ma le ma teˇ seˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ maˇ na g'a laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ g'aw. Maˇ tawˇ g'a laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ g'aw. Bawˬ jaˇ laˇ, g'aw gaˇ ve aꞈ leuˆ g'aw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. A yeˉ uiˍ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ chehˇ tuˬ, g'aw chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve kanˇ paˆ cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a peuˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ muꞈ ku awˬ tcuhˉ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˇ pawnˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ a k'o, maˇ ce g'a, maˇ tawˇ g'a, maˇ na g'a kaꞈ, tawˇ hkawˇ ve chaw a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ a ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve, yaꞈ nyi ngaˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh, chi ve hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ teˇ nyi teˇ haˉ le g'aw tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hk'a dehꞈ na yuˬ leh teˇ nyi teˇ haˉ le g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ leh ka tiꞈ piˇ a le k'oˆ k'o, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ kaꞈ maˇ la tuˬ ve ceˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ la tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve k'o, chi hk'e taw taw ve aˬ maˇ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ a shu piˇ laˇ g'a le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ pon k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a, maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui na yuˬ leh te k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw kaꞈ g'aw nyi sheˍ. Chiˇ mvuh 128 awˬ tehˉ te leh 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon cawˬ ve le. လုံလောက်သောအစာ၊ လုံလောက်သောပညာ၊ လုံလောက်သောဥစ္စာစည်းစိမ် htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o cawˬ lawꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 8 te leh 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve g'aw ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ maˇ chaweh sheˍ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ yawˇ piˇ peuˬ. Yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ shiˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ yawˇ piˇ leh maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ chaweh piˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui paw sha la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e hk'a biˇ ga piˇ tuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ maˇ la tuˬ cawˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve law le, piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ law le. Ti ve hk'a ve cawˬ a htaˇ, g'euꞈ jawꞈ ve shaw hpoˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ma ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve naˉ, maˇ shiˉ lo maˇ luˬ, maˇ luˬ lo maˇ shiˉ, maˇ cawˬ ve pa taw maˇ taˇ ve, maˇ caˇ maˇ taˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve. Chi pa taw maˇ te a k'o lehˬ, maˇ g'a g'euꞈ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve ga piˇ ve teˇ ceuˬ te tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'oˆ chehˇ a ve hk'e yoˬ. Mvuh mvuh nehˬ nehˬ cawˬ ve, sha htaˇ k'o sha ve, haˍ htaˇ k'o haˍ ve, tuꞈ htaˇ k'o tuꞈ ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh htaˇ k'o g'a chiˇ mvuh ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ g'a hkanˍ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ ceˇ. G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ ve laˇ, G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve le. Baˍtiˆmehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le k'oˆ htaˇ, ngaˬ mehˆ mawˬ la gaˇ ve k'oˆ ve, paw la kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw mehˆ mawˬ la ve. Iˉsaˍkiˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ peˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ te leh ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ha k'aˉ la k'oˆ leh bon lawˬ ve pa taw g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ a ve kaꞈ, 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ taˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh chehˇ ha cawˬ ha ve laˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve laˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi ve biˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ la leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Raˍzaˍvaˍliꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, 1 Raˍzaˍvaˍliꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍbehˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaˍbehˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shu taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e lehˬ yawˇ htaꞈ Yaˍbehˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ paw la htaˇ awˬ e geh g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˍbehˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ leh ngaˬ htaꞈ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ lawˬ ve hk'e awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yiˍ maˇ chehˇ, bon g'aˇ yiˍ maˇ chehˇ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ k'ehˬ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve law. Chi pa taw leh, bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve chi lehˬ, chi miˬguiˬ teˇ caꞈ na awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ a ve k'oˆ pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ na awˬ pon kaꞈ awˬ bon te biˇ ve teˇ hk'e tawˆ leh nyiˇ hk'e cheˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chi, hk'aw gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve k'o, awˬ bon g'a ve law. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Yaˍkoˆ g'a hpaw toˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ geh gaˬ htaˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ pa taw Laˍbaˍ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ shu ceˬ g'a te leh Eˇjiˇtuꞈ lo awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw Poˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a paw sha la ve, yawˇ htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw htawnˍ hoˉ kaꞈ le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ seˍ peˍ jaˇ ve g'a hpuˇ ve hk'e, Yoˇsehꞈ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw k'ai kaꞈ k'ai, hk'aw gaˬ gaˬ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ yehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ aꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ peuˬ leh ngaˬ hui heuˬ ve shoˉ ve cehˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, lehˬ ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e maˇ tiˇ tuˬ cawˬ daꞈ tiˇ tuˬ hpawnˬ shaˇ. Maˇ shiˍ ve chaw k'oˆ leh ngaˉ k'oˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ ve chaw k'o hpeuꞈ caˇ doˇ caˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu chi ve lehˬ ngaˉ k'oˆ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve biˬ duˬ awˬ hk'aw teh taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu chi maˇ tzuhꞈ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ sehˉ teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ a haˉ maˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ, awˬ nawꞈ awˬ nehˆ cehꞈ peuˬ leh hk'a kuiˉ a ve bvuhꞈ kuiˉ a ve hk'a biˇ cawˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, oˇ ve chi awˬ g'aw chehˇ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ k'o, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a gaˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve k'aw jaw hk'aw lo hk'a htaˆ kaꞈ chehˇ tcuh leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw leh henˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lo k'oˆ a ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh na yuˬ leh te leh haˍ suh g'awˇ suh ve tuꞈ suh hkanˍ suh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, lehˬ laiˉ ceuˬ ve g'a hpu aˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ aꞈ kehˉ lehˬ awˬ leh meuˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ yoˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, yaꞈ sheh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aw k'ai ve hk'e Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui daꞈ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ peuˬ k'o ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ peuˬ. Chi ve htaꞈ teˇ nyi teˇ haˉ le hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ naˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nawˬ g'awˇ sheˍ. Teˇ nyi le g'awˇ leh bon lawˬ awˬ g'a yuˬ sheˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ nyi ma shiˍ hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ a shaꞈ teꞈ k'o, co ha htaˇ hk'awꞈ ve g'a yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ teˇ nyi le Liꞈ hpu g'awˇ loˬ. Daꞈ kehˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma dawˇ sha kawˆ leh ve g'a yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw, teˇ yanˇ le dawˇ sha ve bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ a shaꞈ teꞈ k'o, co ha htaˇ hk'awꞈ ve g'a yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ teˇ nyi le Liꞈ hpu g'awˇ loˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui bon awˬ g'euˆ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh shaˍ hkiˆ hkanˍ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ yoˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ a shaꞈ teꞈ k'o, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, teˇ nyi le Liꞈ hpu awˬ lo. 2024 hk'awꞈ, Liꞈ hpu shinˉ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui jehˇ taˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 171 htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ teh taˍ sheˍ. 171, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ bon k'awꞈ cawˬ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ yanˇ htaꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh leh bon hkawˇ htaꞈ na la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. 171 chi htaꞈ ngaˬ hui awˇ pfuhˍ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon shinˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ mui daꞈ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ teˇ nyi teˇ haˉ le na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Ve awˬ cawˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve nyi ma co ha, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, pa htaꞈ kaꞈ liꞈ hpu g'awˇ bon lawˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ceh tiˉ k'ai loˬ mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, beˇ tuˬ lawˬ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ shaw taˍ ve, pa htaꞈ kaꞈ liꞈ hpu g'awˇ bon lawˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ceh tiˉ k'ai loˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo beˇ tuˬ lawˬ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ geh cawˬ. Bon maˍ lawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw chehˇ ve k'o, nawˬ ve co ha awˬ tehˉ sho tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, beˇ tuˬ lawˬ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ shaw taˍ ve, pa htaꞈ kaꞈ liꞈ hpu g'awˇ bon lawˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ceh tiˉ k'ai loˬ mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, beˇ tuˬ lawˬ tuˬ hpehꞈ jaˇ. Neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ shaw taˍ ve, pa htaꞈ kaꞈ liꞈ hpu g'awˇ bon lawˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ hk'a suh ceh tiˉ k'ai loˬ mehˍ. Teˇ nyi le teˇ ha le bon lawˬ chehˇ loˬ. Caꞈ liˇ g'awˇ leh a shaˉ te loˬ mehˍ.